Aniu mathangmei swna tau hall dedication tuang taanv kumna mathang mathang ta kan swlou khou, kalung palou khou. Hello. Kum ta bam ati honi. Bible bam khat nang paulou da khou. Kalumlu 24 tuang 7 khou kumna pau kai khou. Kalumlu 24 tuang 7. Raengmun guay laandai pat ro, rey nungc kaikham guay laan pat ro, hymdaihmei guangc gut kan diu. Hymdaihmei guangc kiu thow cho? Kamei hei ringhpouc e, tanbauhmeipu e, ringhpouc e, baengtanc riliangmeipu e. Raengmun guay laandai pat ro, rey nungc kaikham guay laan pat ro, hymdaihmei guangc gut kan diu. Hymdaihmei guangc kiu thow cho? Kamei rih ngammei kaipouc e, hymdaihmei guangc kiu e, twna Ravguangc ta latkaeng gaymei rui kumna salou e. Pau paloumei, chuloumei kathuic khou, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan di tho. Aniu ngai nimei tuang kabam, mi tuang Jubilee Hall hei, Ravguangc khou aniu dedicate swloumei tuang taanv hei kumna taanv khou. Assistant Pastor JC Gangmei ai rui, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei kathumh rui akhat swmei zanc khou, Jasper Jubilee tuang ngai tuang hall hei Ravguangc zanc khou katguloumei tuang the. Ravguangc khou kalum khou. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng ringcna bammei aniu Pu Ravguangc, Poubauhmei, nang hymdaihmei sw kan di o. Asei hei Jasper Jubilee tingkum 86 takmei tuang ngai hei tau ra ngai thau puni the. Mi tuang ngai bam hei Poubauhmei, nang khou katguloumei tuang the. Aniu mi tuang bam khou gut lana, ngai lana, nang tuang lu gaymei swan lana, alamh lana nang ta buana bam puni. Nang tuang ringhmei tuang latkaeng azuh pau palouna, gaychamv azuh dincna aniu bam puni the. Mi tuang duan kaguay hei aniu syan thau pumei ganv khou, Ravguangc aniu guay khang suaihiam tuang ngai bam sw ngam khang, suaihiam tuang lu sw ngam khang, suaihiam tuang ringhmei tuang chamv sw ngam khang, nang ruina suaihiamlou pu tho twna nang baanc khou nseloumei tuang the. Aniu guay gut lana, neihlouna, nang ta thuanc kuna, aniu mi tuang Jubilee hei mapung phouna ngai ngam khang nang rui suaihiamlou tho. Nkhamnammei, katuakmei, kandih tuang disturbance khou nuhmei kaguay ta nang rui control swlou tho. Kamei tiki ringhmei Ravguangc nang tuang baanchara ruina aniu guay ta kaina lamluailouna, mi tuang Jubilee hei aniu mapung phouna manimna ngai nuh khang zauczianlou pu o twna Ravguangc nang khou nselou the. Program personnel kaguay ta ni Ravguangc nang baanc khou nselou e. Kaniw tuang dam gaymei tei kaniw guang laalou towlouna, nang tuang suaihiam tuang program sw tow ngam khang ni nang ruina kaniw guay ruh khou suaihiamlou pu o twna Ravguangc nang khou nseloumei tuang the. Ngai khang guang nimei thiammei daihmei kaguay ta ni Ravguangc nang khou nselou e. Aniu khou nkhamnammei, katuakmei, khou ru pian ruina aniu khou disturbance khou nuhmei kaguay ta nang rui control swlou tho. Kamei tiki mi tuang Jasper Jubilee aniu gut lana ngai towlouna, sarim ram gay ding e, nang ramzian hei hei ti kam dai e twmei ta aniu laa towna han na ngam khang nang rui suaihiam tuang ngai bam swlou pu tho twna hei guay hei ringcna bammei aniu Pu Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna katgulouna huayney e. Amen. Hello, check, check, check. Mini. Check, check. Mic testing. Hello, check, check. One, two. Hello, check, check, check. Hello, hello, check, check. Mic testing. Hello, check, check, check. Hello, check, check, check. Check, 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 check. Check, one, two, hello, check, check. Hello, check. Check, check. Hello, check. Mic testing, hello, check, check. Ni, ni. Hello, hello, check, hello, check. Hello, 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 check, hello, check.